Bona ni pinasa asing do bona pinasa. Aseta kasate. Na dapat dua hon pangetusion ni bona pasogit. Molo baru pasogit on ima tano na dipuka ni opunta. Opunta si jolo-jolo tubuh mamuka huta di sada inganan sampai Oras marihita paparano puta raja silay sabungan solo turpuk na marhaujat tu silay na bulak. Oras. So nasomal rode hita tu sekretariaton lao marsiajar taringot tu adat do tarobo no puta si jolo tubuh na so maralo tu hatani debata. Diborongin na hulumon na yang marsiajar mahita tu judul naung dibain opudepen di forum barat do tarobo ima ragam nihata marharoroan siabona dohot astuanna. Jadi songo dia doha tarongan neona salebiatus sita saluhuna tapasa ma tu ketua bidang adata ima amang tua opudepen baru siagian partikeno nu pasatai ma tu amang tua botima. Ya, sini itu dah. Horas marihita peparando puta raja silai sabungan sualu turpuk namar hojatu silalahina bolak. Horas. Obar tu materi dari pasal mata prolog rekin iba hatabona na dimulai do hatabona do astuanna. Jadi terjujut do tabegi akka bona on ahado maksudnya nate. Jadi sengaja do di patorak kamion asabui bohalta jala pamoraon aka pangatusyota di aka istilah-istilah ni habatahon na barjolo di patorak kami majolo ima bona pinasa sautik di hamu amang ti pangatusyon ni bona ni pinasa doh bona pinasa salnai dah marasing deh. Mola bonani pinasa berarti bonani pinasa sendiri. Pohon nangka itu sendiri, itu namanya bonani pinasa. Asing doda. Ini tidak sama ya. Tidak sama dengan bona pinasa. Dah. Selain molo idoko bonani pinasa berarti bonani pinasa sendiri, pohon nangka itu sendiri. Nah, ini bonani pinasa. Ale molo didokon bona pinasa yaitu tanah kelahiran. Aseta kasate. Nah, dapat dua hon pangetusion ni bona pasogit. Molo baru pasogit on ima tano na dipuka ni opunta si jolo-jolo tubuh mamuka huta di sada inganan sampai itu keturunan nah termasuk benon didokon bona pasogit ate jadi nang idokok kita olo do kita hadua di son olo nungga sampai keturunan di Pulau Jawa, di Bantenon, lah di keturunan, Allah maga me bona pasuki tarau nate. Molo hita mamuka, ale dangarong kutani silai sabungan kita ngarango. Ido bona pasuki, Allah di pitu keturunan. Ido na masuk tu bona pasuki. Ima sada-sada huta, mana sada-sada parhutaan, na dipuka. Oputa si jolo-jolo tubuh sampai pitu keturunan ima termasuk bona pasogit ate. Jadi uju oputa Raja Sori Mangaraja marhuta di Balige di suat do di sinon sada pinasa.
Atina pinasa inon disua di sinon patadahon na disi hutana na jolo bona pasugit na ate. Jadi molo huta di puta sorry Mangaraja terus sorba di Banua inon di daerah Baligi Raja. Alam di punta Raja Silesa bungan bona pasugit na dia saya hatu buan na. Di Baligi do kan dan istilah lain na bulak. Baligi do kan? Ino di Lubagoran di Baligi Raja. Ate. Nah, nama kiut. Ima bona bulu. Molo di dokos sada bona bulu. Hutainon dipuka sara-sara marga. Misalnya marga A dipuka hutai oleh marga A. Alero marga B direbut nyon hutanaon. Hutani marga si aon. Begitu? Gabe dibaik perhutaan na. Gabe bona bulu ni ima marga beon. Dah. Asatu si tiap kata ima warna bona bulu. Sada huta ibarat dah. Begitu dipuka marga A. Alero sama marga B dibuat hutaon, dikuasai hutaon, gawe dibain marga beon, parhutan ni marga aon, gawe hutana. Dan gitu didokom mainon bona bulu. Ate apa kate? Bona bulu? Direbut. Baru napapaton bona sabang. Molo bona sabang on soron. Sada-sada marga. Ta contoh mau marga A, membuka sada huta. Dan gitu dung liling-lilik ku tahun kosong dengarong na mangingani. Sabang. Dengarong may na mangingani ku tahun kosong. Ya, ipuka marga sana marga, misalnya marga. Dung dipuka liling-liling ku tahun kosong. Idok kumon bona sabang huta matarulang. So kuta namin manuang di Samosir. Nangarong may pangisina, akosong. Idok menon bona sabang. Isiyan do tanah belen na bona sabang ba. Ay do. Artinya nangarong be keturunan ni opong namin na dong maringaran di hutay. Bona sabang. Ima do ba ay hutaon na baruon. Bona pasugot nyo doon, alay gabi bona bulu nami. Inna artinya opong niya laki merebut hutay doon, gabi parhutan na. Ay do bona bulu, ate. Ate apa kate? Gitu? Nah, imak kapangatusyon ni akka hatabonon. Anong napeson? Napalimahon. Bona ujuk. Manang bona buli. Isirot. Bona ujuk manang bona buli. Ima dari pasat tulang marang si jalo titi marakuk itu deh, bro. Tu berena. Nggak ditik kinaro berenai mendapat tulangna. Ima warna patio mata ni mual, manang patio baba ni mual. Nah, lana di hatabatak istilah bata mantok kodak
amak do edak kado dopong, amak do rere, amak do tulang, anak do bere. Jadi bui do tulangna pengulihon, berena bui. Ya gitu. Nah, di sinon alana sumangala baru ditulang. Dan itu di pasahap ma ima bona ujuk manang dokom molo dihita si malungun dokom ma bona bolia te. Ah te. Asa takas tahu to? Ya. Baru nahya tarokon tabigi. Bona di hari opung suhut ni bapak ni bade opung suhut te. Itu bijak. Itu kan bona di hari. Itu kan? Ya. Gijang ni bona di hari berarti mata mual baru mah mata di hari besar. Itu kan? Mata mual. Nah, ya tapi gini apa pituon ima hata bona alogo. Aduh bona dia logon. Sumbernya logo jiro. Mulai Samosir mana kitonggi terkenal do alogo silalahi do. Aduh itu kan? Ya berarti bona dia logo sian sumber angin ini. Sumber angin bona dia logo. Molo di daerah Langkat bona dia logo di Kabupaten Langkat Ima Bahorok. Asedokon berembus angin Bahorok. Berarti Bahorok mas sumber ni no. Bona dia logo na sian Bahorok. Molo na julo di daerah tate Harapuan. Sedokon do enggak abang mulus. Alogo silalahin na. Gitu. Perpahabang ma. Arong dapat isa alogo tulas. Saya tulas ma asal niate. Ino jadi ino bona de alogo artinya sumber ni haroroni alogoi. Iya. Arong dapat Bola tulang. nah. Oh iya, bola tulang ate. Ino oh iya bola tulang. Di gudang. Bola tulang berarti tulang nih. Ya, bagus. Bapak tak. Iya. Bola di Semalungun idok kemona tulang. Kamu bro. Todong bona. Todong bona. Oh, todong bona. Oh, ya todong bona teh. Iya. Molo di kita Simalungun di Sokomon todong bona. Nah, unang lupa kita arok istilah bona gordang. Gordang. Hede begitu kata bona gordang. Dang ba? Ada gordang. Gordang mana gordang? Gordang Gordang 9. Gordang 9. Gordang siap. Denggong. Kalau gordang to kan terdiri dari 5 godang do sada gordang. Gordang na ino belgi. Kan tidak ada do guar di Tagading, tikting pai 2 di tikting. Pai toga baru odap pai 2 di odap kan ino angin. 5 Tagading sada gordang. Jadi unang lupa kita bona gordang di dok bona gordang asetak kasta boto. Molo hasuhuton marang suhuk bolon na marulaw ni itoro ni gordang do pas okan gordang ijulo na ima jongjong itu pada dahon acuan bahwa itulah suhuk bolon marang atau itulah apalah nama rulau ni itu siap perjongjong ni hak na ijulo ni gordang nama mudio gordangi ido
tadana idu acuan. Jadi mau perjongjong nih di hita Batak, dan gitu. Mau adong sadar ulaun-ulaun, dan gitu. Nah di memudi hogor lagi pas odo patokan. Asing naik kusiam hampirang nama. Dan kusiam munda. Ala na bara da otak, omba misalnya uluan, omba pimpinan, aka pengikut ne sembilan masudi. Imam molo memudihon gordang. Ale molo hasuton, dagido mangaro pegordang, omba gordang, dagido omba kare, tap, molo mangaro pegordang do. Dia akan diagonal, tidak berhadapan. Somba jongjong paling pinggir, samping nama sudiaka odoran na. Dan mungkin saya mundakan, sabirang na sudi. Gitu dah. Dia selai molo bara jongjong ison memudiho gordang, berarti omba tadara suhu. Bang, artinya omba pimpinan dah. Alai molo mengadop pegordang dah holagon, perjongjong ni hasuhuton, dan itu isa na paling pinggir. Yon, isomba mana suhut. Asing ni ke odoran nawan sudi. Ido rekod ni istilah bonagordang ate, bonagordang. Atau sama? Nah, jadi si pata molorong akka ulau-ulau lasni roha isarana pesta bola tahun dang binoto isi do pimpinan na dang itu molo kita pesta bola tahun dagi akka pimpinan ni molo ada sida majalo haroroni akka pamita mamudihon pargosi ikon sia mumba marang pas ijoloni gordangi ma jongjong 50-an. Jadi molo mangolo pipehita akka Raja Parati siko senadoro. Dan gitu, itu senador tong rosot. Ada odo pimpinan rosot. Od si patana jongjong parjongjong dihasu to pedang takas. Ketua isa ison anak buana memudihon gordang tatu siano di beroso. Jadi mau mengaliat do, oke, berlawanan arah jarum jam buasa alana pargosi posisi ni pargosi si kon tong arong di siamuta alana buah alana bana kan namalo umalo do bana amang padde nami paddual nami dah gitu. Jadi si kon mengaliat kita si kon berlawanan arah jarum jam asa pargosi inon hot di sabola siamuta. Gitu. Alai molohi tamangolopi dan gitu sikom dimulai sian gordangon alani do perjongjong di hasuton sikotakas meson uluan da asa sianon asa bana perjolo diolopi baru maka odoran ngaka staf manang odoran atar sonido te. Jadi oleh sifat arong perbedaan arong na mga liat sa arah jarum jam dang naman tok ko na salah so nidok nya memburuk konekin alay molo di dalam aturan berdasarkan filosofi ini panortoron posisi ni pargosi inon harus selalu berada di sebelah kanan kita. Dan itu unang isa boleh siya mutta. Alari itu kita mula mangaliat sikon berlawanan arah jarum jam. Ini dasar filosofi nate. Ya dong terjadi perdebatan. Sonat tari pak mangaliat searah jarum jam. Mau searah jarum jam berarti pargosi ada di sebelah kiri. Loh pargosi itu siapa?
Dia kan lebih pintar dari kita, raja do barang kan. Amang pargosi nami, amang namarol nami, dah gitu. Nania perindahan na susuk perindahan perlepan na tabo. Ni alak marogot, ni taruhon, botari raja. Jalingan nipis kono tibur sa kapanortor. Kalau putar aja sih, mangaraja do manortor pargosi sejajar do, pada lagi patar-patar. Bahasa Songoni alah, mungkin alah sama-sama raja na sidagan. Ay pengecualian. Nanti yang mangate, dapat bunyi mbak. Adong bunat dulu. Ano kan? Bonat dulu, manang bonat dulu. Bonan Bonat do? dulu. Manang sa sitong do? Bonan dulu. Bonat dulu do. Kaki gunung. Tuh kan. Pak ni gunungi, marhuda di bonat dulu indah berarti i bonat dulu gi. Kaki gunung. Ini bonat dulu. Isi mah marhuda. Ima ka pangatusion di Hatabona te, jala gudang nai ate, gudang nai, bona jabu bona, malu jabu bona, ima jabu bahagian ruangan yang paling utama, manang ruang utama di Jabu Batak. Mau masuk kita sejabu bahagian kanan paling belakang, nah, kan? Jabu bona, jabu suhat, jabu soring, jabu tapar piring. Nah, gitu kan? Ale molo hasuto ninon perjabui i jabu bona wana. Ima jabu utama. Tasuni mate jabu bona do akan asing lan asing. Ima jo ra pangatusion di akahata-hata namar haruruan sian bona. Nah, ate tungarong nah, kas partikeno di pasar time itu kamu. Ano kira-kira? Dong bete? Ima jolo, 10 majolo tahap pertama, tahap namanya naboy matau di. Karena akan istilah-istilahon, jujur tapi dia aliran kurang atus sita ahado artina. Nakinungay patura kami, bonani pinasa, asing do bona pinasa. Bona sabang do bona bulu ate mulai ate mah dihita salu dah ate para hite persejar teborginon parsangka batu hatta parsangka mau putar aja silai sambungan parsangka pada kita peparana putar aja silai sambungan soal turpuk namar hojaku silalahina bolak horas mari hita.